Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC Presidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimagwedezeka olo munthu atalankhula za mwano zotani zondinyoza motani ndimadziwa kunena kuti akunena chifukwa chokuti amamva za ine, akunena chifukwa sangathe kufikira pa ine. Mtengo umene umagwendedwa kwambiri ndi miyala ndiye kuti uli ndi zipaso. Ndimadziwa kuti alipo anthu ena amene amandiderera, alipo anthu ena amandikonda, koma ochuluka kwambiri ndi ondikonda. Ndipo ngati samva the DC amadandaula kwambiri. Lero tikambirana zinthu zimene zimaoneka ngati zazing'ono koma ndi zoopsa kuposa matenda aezi. Zinthu zimene ngati boma simusamala, pang'ono ndi pang'ono mtundu ukunka na utha, koma chifukwa cha ndale kuopa mavoti. Zinthu ngati zimene zimukulephera kuzipangira malamulo komanso kuziyang'ana with a critical eye, kunena kuti ziko lathu lisanke likuluza anthu ambirimbiri, ziko lathu likhale likuteteza ma citizens yake. Ndelero tikambirana zinthu zangati zimenezi zimene zimaoneka zophweka koma zikutha mtundu wa Malawi. Koma tisanapite kumeneko, lero lindi pa 30, mawa ndi pa 31. Ndikufuna ndichite dedicate siku limeneli, chaka chimene chichi, kwa anthu amene agwira ntchito yooneka ngati yophweka koma ili yayikulu. Anthu amene ngakhale aboma sakuwaona kapena nkuwakumbukira kuti kodi anthu awa ndi ndani. Ziko linolo linali m'mavuto, ndipo MCP idafikapo. Ndipo MCP inafika pokupha, MCP inafika potenga anyamata azikwanje kumachita terrorize Malawi. Koma pali anthu ena amene sanaone chikwanje, anthu ena sanasamale kumangidwa, anthu ena sanasamale kuphedwa. Adayima nji ndikuyima ndi Amalawi, kuwateteza Amalawi. Leroli DPP alowa mboma, koma ikuoneka ngati anthu amene osakwadziwa kulizi. Ndipo anthu ena wamachita apolisi kuzera ku area 30, ulendo kupita ku South Africa, kumakasaka anthu amenewo, ku Zambia, ku Botswana, ku Mozambiki, koma anthu mwamwayi Mulungu anawateteza. Choncho ndimafuna ndikukumbuseni inu aboma kuti pamene mukudya mapwemvu anu, pamene mwalowa mbomamu, muziwe kuti mbomamu simunalowemo nokha, munalowamo chifukwa cha anthu ena amene amaoneka ngati ni makape kwambiri, koma mukuwayiwalira olo kungomuyitana munthu wemuzango muthokoza kuti zikomo antanyiwa. Ntanyi watu wagwira ntchito yayikulu kwambiri. Nyamata samagona uyo, amapereka ma-update. Ndipo ntanyiwa, kupanda ntanyiwa sindi kudziwa kuti kodi zinthu zikanakhala bwanji. Anamiwa, kufika pofuna kuphedwa. Koma pakana lero aboma, kulizi, palibe tu kupanga machawi kuti mwina akangogwira. Ifachi ena aja anali ya polisi, kukangogwira anthu amene ajawo, ndicholinga kunena kuti chilungamo chiziwike, komanso zawo chisiru zangati zisazachitike muno Malawi. Kulizi aboma la DPP likufasa, kumayang'anira zinthu nazionongekabe. Kunali a Pastor Kachenje, kunali Pastor uyu Nyanyaliwa, amene agwira ntchito kwambiri, Ashumba amene agwira ntchito kwambiri, koma aboma kulizi kuwayitana anthu ngati amene wakuti akangowathokoza ayi ndithu kukhala ngati simukuwadziwa. Kunali JB ochokera ku America, iyi ndi ali muziko limene akumadya nkaka ndi uchi, komabe even olo kungomuyimbira foni ndikunena kuti thank you Mr. JB, mwagwira ntchito kwambiri, mwathandiza. JB wagwira ntchito yolimbana ndi asamunda amene aja, kuphatikizapo anthu akukasasire amene pakana lero li kukasasireko andale anangopita kwa Japi Muhango ndikukagulira ng'ombe. Tikuthokozeni kwambiri.
ndi anzomera ngwira munapanga zinthu zabwino kuwathandiza anthu amene ajawo akukasasire kumafunso nkumafunsa kuti kodi anthu akukasasira aja mwabwezeresa kwawo. Dziko la Malawi limenelo limangoyang'ana zinthu kumazitenga ngati ndizopheka koma ayi sizopheka. Anthu amene anagwira ntchito yayikulu munayenera muwayitane muwathokoze anthu amene wawa, munayenera mwapaderadera muwayitane anthu amene wawa agwira ntchito, anthu amene wawa wabakiri Muluzu TV. Nyamata amene iyi akanaphedwa kale ndipo amene iyi wabakiri Muluzu akanapezedwa akananyenyedwa mwina ni makako, akanamutengera chiujeni jandi kukamuyendesa nacho chikatapira cha kumuyendesa nacho anthu akuona ndikumuphwanya. Koma lero kulisi aboma angomva kuti akuli ati wabakiri Muluzu. Koma nyamata uyu wagwira ntchito andi ntchito zina zimachita kuoneka kuti apapatu anyamata awa amene akulankhuliramu akulankhula kubakira DPP kuwauza anthu kuti akavotere DPP. Koma kulizi achina Bire Banda ndikuti tubire Banda si Bire wina aliyese koma Bire Banda, munthu wozichepesa wagwira ntchito yayikulu kwambiri, kugwira ntchito kuuza anthu kunena kuti iya Limpopo FM kuli ma DJ anagwira ntchito yayikulu. Koma kulizi lero tikamakuona ninu wa DPP kumatenga anthu amene akakutengera ni ma injunction, anthu amene ankapita kumakhoti kumalesa DPP kuti isawine, anthu amene ankapita kumakhoti kunena kuti ati ujeni uyu wakula, APM wakula, ndiye mukugwira nawo ntchito. Kupita nawo kulikuni kumakapanga programu ya Dodima numangoimba mmanja po kunena kuti ziko ndilokondera kwambiri, ziko lilibe chilungamo, ziko lidamukanadi Yesu anali mpulumusi. Mene anthu ankaziwa kuti uyu ni mwana wa Mulungu atampachika kale pa mtanda. Iyi ndeti kuziwa kuti anthu si achipani chanu, koma ena wankachita kuoneka kuti awa ndi achipani. Achina Mutolo nyamata wang'amba kukamwa uyo. Tayi jatu ife tidaonapo MCP itawina adatenga anthu onse amene amamenyera maufulu ndikuwathokoza. Koma inu kulizi kodi anthu amene wawa tikuwanena pano wa abakiri Muluzu TV yo popeza ine sini mudziwa, ntanyi wayonso ine sini kumudziwa, Abire Bandawo ine sini macheza nawo, onse wa Mutolo ine sindidziwana nawo, Limpopo FM sindidziwana nayo, onse ajawa nyamata aja achina Richard Mpepo Amasauko Banda, onse ajawo amene ajawa nati atembenuza mfuti ndikumayamba kuombera. Zizaenda bwanji. So chaka chimenechi ndikufuna ndikuthokozeni inu anyamata magwira ntchito ndi ma activist ena amene amafunira ziko lawo zabwino, osakhala antongwetongwe ena okuti kunja kukukacha amafuna basi aziyankhati ma audio anzawo, alibe nzeru kuti kujambula audio yake ayi, koma aziyankha audio yanzachi kutero kuti iso yanga yayiyankha uyiyankhe kumene. Anthu ena ni makape kwambiri, zisiru kwambiri, amene amangofuna basi azioneka urelevancy pomwe palibe chimene achita contribute ku ziko linolo. Achina Lighton Mangochi asaphweke lero liyayi. Lighton Mangochi wagwira ntchito kwambiri. Komanso uyu Prophet Habakuku amaoneka ngati ndi wa misala chonjo, ombwambwana chonjo, koma moja ndikatundu kuli ukuku Gomezani kumzuzu ukuku. Nyamata wagwira ntchito kwambiri, koma ayi kuwayitana anthu amene wakuti mwathokoza. Mwina atu ena ife tili ndi zinthu zathu ngati I don't care tili ndi zinthu zathu, koma anthu amene wawa agwira ntchito, not solely because ena walibe zinthu, koma njira ketese yowathokozera anthu munayenera muwathokoze. Lero tikambirana kwambiri zinthu zimene zimaoneka ngati ndi zazing'ono koma ndizoopsa kuposa matenda aezi. Lero tikambirana zimenezozo makamaka ngozi zimene zikuchitika pansewu pathu. Misewu yakuno ku Malawi yaonongeka kwambiri. Koma kwa anthu andale amaitenga misewu iyi ngati chinthu cha simple. Muyang'ane magalimoto amene akuphulika matayala chifukwa cha potholes.
awatu ma potholes amene tikukuuzani kuti musakweze tollgate mukanapanga kaye misewu tachokera ndi pa Chingeni mupite ku Blantyre muone nambala ya magalimoto amene akuphulika matayala muyang'ane imfa za anthu zimene zikuchitika tachokani even pa Bishop Simama mutu munchesimu mukafike mukawale tachokani mu Lilongwe mpite musalima tachokani mu Mzuzu mukafike ku Karonga mupeza kuti misewu yathu ndiyonongeka kwambiri ndipo sizikuyeneranso kuti inu aboma muzikweza tollgate ayi misewu yaonongeka kopya nimaona ripoti limene amatulusa a polisi za ngozi zimene zachitika kuno ku Malawi andi ngati pali nkhani ina yomvesa chisoni kwambiri imene aboma mukuyirekerera mukuyiyang'ana ndi diso la ndale kuopa kuti ati simuzasankhidwa ni nkhani ya anthu anjinga za moto nkhani ya anthu anjinga za moto ndiyomvesa chisoni mupite ku chipatala mukaone chipatala china chilichonse mukaone mene anthu akufera mene anthu akuvulalira ndi njinga za moto koma inuyo aboma muli maboma onse amene abwera ati kuateteza ati mavoti ati asazavote angati anga apange sazavoteredwa ati azavoteredwe chifukwa cha njinga koma njinga izi ngati simupanga malamulo okhazikika njinga izizi ndikuuzeni wallahi kumwamba uko anthu akufa kopya ndipo inuyo andali munayenera mupange malamulo chifukwa anthu angoti akapeza kathuta mbala kawo kukagula njinga opanda training opanda zipewa nditikumanyamulana anthu 7 njinga imodzi ndikumadusa polisi a speed trap atayima poteropo ndipo akafika pamenepo akudusa munthu ali pamwamba wanyamula makala wanyamula matumba ache ali pamwamba koma inu mukumusiya ndikumanena kuti amene ni mavoti aboma amene wawa azavote 2030 koma mtundu wa anthu ukupita so pali zinthu zina zimaoneka za simple koma zikupitisa mtundu ukupita kopya njinga za moto anthu akumayenda opanda ma helmet kale ife timaona kungopenda ndi njinga opanda helmet umagwidwa koma lero ndizophwekatu wa polisi yemwe wa traffic yo wa polisi yemwe wa CID yo akaweruka akumapita ndikukakwera sinjinga yemwe ulendo kumapita kwawo andi mufuuze a polisi amene afa chifukwa cha njinga za moto mpeza kuti nambala ndiyopsa kwambiri so pali zinthu zina zimene zimaoneka za simple koma zinthu zikupitesa miyoyo ya Malawi nkhani ina imene iti ononge ziko ni nkhani ya makala atu akulu aonjeza so pano padakali panopa aonjeza ndi chakudya over the day pena pali pose pali makala unfortunately umapeza galimoto ya ame yaima umapeza galimoto ya polisi yaima ma ministers yaima akugula makala omwewo amene akuononga ziko ili siku ninakuzabwera na mondwe wowopsya na mondwe amene atazaononge china chilichonse chifukwa cha negligence chifukwa cha nkhani za ndale pamene tikolowa 2026 ino aboma muyang'ane kwambiri nkhani zimenezi nkhani za misewu yathu musamangolemba magali motoka kumachita rekodi magali moto takonza ni misewu andi panopa kuyambika racket akumatenga contractor pakati pa usiku basi kutenga marasha ajawo ndikumakangokwirira kumakathira mu potholes ya marasha not even kukonza nsewu izizi muziyang'anire 2026 muyang'ane inde anthu ambiri akumaonjeza kumamwa mimowa koma muje ni ngozi zambiri zizikuchitika chifukwa cha misewu yathu condition ya misewu iyi mukufuna muikwezere tollgate iyi koma palibe chimene chachitikapo ndi tollgate kapena ndalama za tollgate zimangobedwa andine ndikumva chisoni kwambiri kuti mademo amene titi tizayambisa azakhala mademo owopsa kwambiri chifukwa ine sinimanyengerera munthu iyayi nkhani ina imene ikufunikira kuti tiyang'ane mama uno ndi chitidwe wa anthu aza umoyo umene pang'ono ndi pang'ono so ukupha anthu ambiri akumwalira ku chipatala kuja chifukwa cha negligence ya madokotala even mukaone mene amapangira anthu madokotala akamafuna kuwapasa anthu ku pharmacy mankhwala pharmacy ndi imakhala ngati adi makitu
kuchuluka anthu chifukwa cha negligence komanso mwano, kuona anthu kumasi anthu akuchita bleeding kumanena kuti ine sindingakuchiteni treat ogwira ntchito ondisintha sanafike ndiye muadikirire, kumamuona mzimayi yakubula ndi pakati koma osamuthandiza. Izizi munayenera kuti inu aza umoyo mwachite discipline manesi anu madokotalazi anu, imfa zina zikubwera chifukwa cha negligence. Mwano umene ukuchitika muzipatala khandi nkhani ya ndalama sindikudziwa. Nkhani yomaliza imene tikufuna tikambirane lero pafete pamene tasala ndi siku limodzi kuti chaka chimene chichithe ndi moyo wa anthu akundende. Anthu akundende akuzunzika kopsa, andini zomvesa chisoni kuti inu aboma pena pache muzipeza nthawi yomakayendera kundende monga mmene wapangira deputy minister uja Norman Chisale, mukaone anthu mene amazunzikira kundende. Mundende mutu muli even azimayi ali ndi ana ang'ono azimayi okuti anawo ndi osalagwa koma akukhala akuseva nawo ndende. Mupite kukachere mukaone kulilongwe, mupite mundende zosiyana kunzimba kuzomba mukaone kumangoja azimayi ali ndi ana ang'ono. Ine mene ninamangidwa ninapeza azimayi akuyamwisa mwana wang'ono koma ali mundende. Izi munayenera kuti pamene mukupita ku Christmas ndi New Year muchite pado ne anthu achuluka kwambiri chifukwa enawo ndosalakwa, enawo ali innocent kuphatikiza azimayi amene ali ndi ana mmasero mwathu mmaprizoni mwathu. This is being inhuman. Bon Klindo kukupemphaninso inu amanebu kumene muliko kunena kuti makolo ambiri sanakwanise kulipira maujeni examination fees za ana. Tachitani extend mafuna musekerero kapena mawa koma pitirizani mwapaseso anthu ena 1 week kapena 2 weeks makolo ena alibe ndalama. From Njeza Village, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.